химик болурсын немәлтерге, бұл хүнерге қайдай өрінерге, ошы хұрауға яуапты Республика инженер лицесе интернаты оқушылары яқшы біле. Химия фәне мені көптен қызықындырайыны. Тек мен әлі 5-ші кластаған ашыл. Шуғала бұл фән менен яқынданырақ танысыр үшін Республика инженер лицей интернатына юландық. Тап ошы лицейда түвел фәндер менен қызықынған тілесекті инженер, химик, яки математик бұларға тілеген оқушылар көп деп ешеткенім. Шуғала химия түңәрігіні һәр бір кластан көпләп, зур тілек менен қызар егеттәрі үрілер. Дәрістен һуң без иптештәр менен юлас, түңәрігі келәбіз, Түрлі задание ішлейбіз, экспериментлар, химия олимпиадына әзірленәбіз. Бүгі бік ақшай химия келесекті хейнерім химия менен бейлі болсақ. Химия кабинеті башқа фәндердің кабинеттарынан айрылып тұра. Бүлме түрлі прибордар, хауыт хабалар менен туп-тулы. Барығында көріп, тұтып қарап, экспериментар үшіп қарағы тілі. Тек химия фәні қызықлығына түгіл, хауфлі ілі. Бұл кабинетті мақсус қағыдаларды өтай білерге тейшін. Тәуде үш алдынан мақсус кейім кейірге керек. Бір сәткілер тұрағында ала оны тұрға ярамай. Сөнчі қайшы бір химик реактивтар кеші организмі өсін өте хауфлі. Әлі біз химия білгістері менен түрлі эксперименттар өткәрәбіз. Тек оқытылсы менен кәңішілерге ұнатмайық. Эксперименттардың да түрліғі бола бит. Химия фәні немә менен ұқшай? Химия дәрісі менен қызықлы эксперименттар менен ұқшай. Мәселіні сезірге ұратам. Бұл дәріс менен еңіл берілі. Бұл түңәрекшіңе немә менен жердам еті? Келесікте нефть университетіна энергия тілейім. Шының үсін олимпиаданы қытнашам. Бұда алған білім менен кәрі болсақ, анда өстеліме болар әбелелер. Химия ол қызықлы эксперименттар тепкені ойлай көрмәгіз. Бұл бик қатмарлы фән. Түңәрекке үйіріген егеттер ең ауыр мәселелерді ләшесе алалар. Оның үсін түрлі темалар заңыларға, химик элементарды яттан білерге кәрек. Инженер, химик бұлы үрсін бік көп ұқырға, көп білерге тәй үшін екен. Ләкін бұнда елған ұқысылар барығында болдырыр деп ойлайым. Бәлші тілесекті бірей асы шүшіліп, білдәлі ғалымдар да болып кетірдер әлі. Их, тілдірек егінсі класқа етергейіні. Химия дәрсін оқырысын. Расул Нығматов, Дан Хамитов, Тау-Тау хабарысын.